fjóra típan að breyta um að það þessi búl sem kar táknar þá einn bókstafur búl táknar hérna rökgildi eða búlegan breytu ég veit ekki, ég kalla þetta er satt eða eitthvað því líkt og búlegan breyta eða rökgildis breyta það breyta sem inni heldur bara eitthvað tvennt eða annað, það tveir möguleikar trú eða fólks og sem að trú táknar þá já, satt og fólks er ósatt í raunni þannig við getum gert eitthvað svona sem að þetta búl stendur fyrir búlegan breyta eða rökgildis breyta og þessi rök, mögulegu rökgildi bara satt eða ósatt eða trú eða fólks nú, hvernig nota maður svona breytu? Nú, hann byrjar í bókinni aðeins að tala yfirsetningar þarna í þessum köflum, þannig að ég ætla nú bara að byrja aðeins að tala yfirsetninga í leiðinni. Ein leið til að nota svona breytu var í yfirsetningum, önnur leið eða þar margar leið til að nota, þannig að við skulum byrja að skoða það. Sett, ok, hvernig þá yfirsetning, ef við byrjum á því? Að, sett, og yfirsetning nota ef við viljum eitthvað fara að brjóta upp flæðið í forritinu. Ef eitthvað skeður, þá gerum við, ef eitthvað er uppfyllt, þá gerum við þetta, ef eitthvað annað er uppfyllt, þá gerum við eitthvað annað. Þannig að og hún byggð þannig ef við segjum if og svo kemur svíu opnast og þessi svíu opn innan svíans þurfum við að setja ég veit ekki um þetta sagt eitthvað skilyrði og ef að skilyrði satt þá framkvæmur það sem við gerum tilgjörnum þarna eftir ef það ekki rétt að þá framkvæmur eitthvað annað og þetta skilyrði rauninni bara eitthvað sem gefur tilbaka gildi trú eða fólks þannig við getum til dæmis sagt if er satt þá ætlum við að gera eitthvað shout eitthvað kannski ekki að nota það sem þetta forrit myndi gera sem þessi yfirsetning og kannski verta fókusur á það að hér ekki semikoma sem að í rauninni erum við ekki enda setninguna fyrir en setna það oft setjum við upp í svona tvær línur við gætum alveg sett þetta í eina línu við viljum en svona ég setjum upp í tvær línur og það oft gert kannski ef þetta væri bara þessi eina setning þá væri kannski ekki dóðilegt að setja bara í eina línu en sem að í rauninni líkur skipunin ekki fyrir hér þess að kemur semikoman ekki fyrir hér Ok, það sem er verið að gera hérna, hún tekkar á hvort að innan svíðans komi trú eða fólks. Ef að það sem er innan svíðar skila gildinu trú, þá framkvæmur hún þessa skipun hér, annars ekki. Þannig að í rauninni að því að nú fólks inn í þessari breytu, þá myndi hún ekki framkvæma hér. Þannig að það kemur í rauninni bara, þetta fórið gerði ekki neitt. Að því hún hoppar yfir þetta síðátt. En svo getum við sagt... Við getum haft svona yfirsetningu án þess að hafa else hluta en við getum líka haft else hluta og við getum sagt else eitthvað shout eitthvað þetta bull og bull Svona Þannig að í þessu tilfelli myndum fá hérna hér kemur false út Það hoppar hún yfir fyrir í eldslutan og skrifar út það sem að eða framkvæmi skipuna sem í eldslutanum. Þannig að ef ég prófa nú að þýða þetta á raunna þá kemur núna bull af því að hún hoppaði yfir þennan framkvæmi þennan hér. Ef ég hefði sagt hérna sett inn í breytuna er satt ef ég sett núna trú sem þá hinn möguleikinn að sé satt þá myndi hún fara hérna í yfirsetninguna og hér kemur trú tilbaka inn í skilirinu og þá myndi hún framkoma þetta hérna og skrifa þetta alveg satt Nei Þetta búl rauninni bara eins og hver önnur breyta, breyta getur geymt eitthvað, en hún getur bara geymt
sem sagt þetta það sem við kallum rökgildi og rökgildi getur bara hefur bara tvö mögulega mismunandi gildi sem þetta satt eða ósatt. Og trú stendur þá fyrir satt og fólst stendur fyrir ósatt. Þannig við getum sett eitthvað inn í breytun annarkort trú eða fólst. Og við höfum svo sem eftir að fjalla miklu betur það þegar við förum að fjalla svo þetta trú eða fólst þá fyrir að koma alveg nýtt stafróa virkjum við getum verið með samanburða virkja minnin eða stærrin eða jaft og ýmislegt fleira og eða virkja þetta svona einhver rök sem við getum geymt bara inn í einhverju breytu hvort að eitthvað rétt eða ekki rétt og eða já nákvæmlega eins og við getum geymt tölu inn í talnabreytu kannski gætu við til dæmis segjum sem svo að við værum með hérna eitthvað forrétt sem á að virka mismunandi eftir hvort það sé hlaupár eða ekki hlaupár þá getum við bara búið til einhverja breytu sem að hérna við getum kallað náttúrulega hvað sem við getum kallað að muna eftir hvort það hlaupár eða hlaupár svo getum við fundið það út einhvers staðar hérna, hvort það sé hlaupár eða ekki og ef það hlaupár þá setjum við kannski trúin í breytuna ef það ekki hlaupár þá setjum við fólks svo einhvern tíma setna þá ég búin að merkja þetta, þetta er hlaupár svo einhvern tíma setna þegar ég að vinna þá, og ég þarf að breyðast við eftir hvort þetta er hlaupár eða ekki þá geti sagt, já, heyrðu, ég gemdi það nú hérna hvort það væri hlaupár eða ekki þá geti nota það til að muna út af fyrir sér getur alveg merta með því að nota indikabreytu og sagt bara 0 þýðir satt og 1 þýðir ósatt eða eitthvað þýðinlíkt en þetta er bara önnur aðferðafræði ég geti til eða spáum í svona yfirsetningu aðeins meira ég ætla að segja hérna int klukkustund svo ætla ég að segja cout eitthvað, hvað klukkan og hérna aðeins bara klukkustund þá bara stáin hérna klukkustundina ekkert meira svo ætla ég að segja hérna sé inn kvlst eða eitthvað þín líkt og svo er hérna ef að klukkan orðin 12 þá ætla ég að segja góðan daginn þá get ég sagt ef kvlst er stærri en 11 og þá skrifum við góðan daginn annars ætla ég að skrifa hérna, ég ætla að segja já, ef hún stærri en 11 þá ætla ég að segja góðan daginn já, annars hérna good morning, segjum við góðan morgun nú morgun eitthvað svona reyndar myndu þá segja ef klukkan væri 1 nú morgun en sem sagt prófa því að þetta og eitthvað hefur ég glemt hérna já int kvlst ætla ég að hafa hérna svona hvað klukkan og ég ætla að segja hérna 10 og þá kemur nú morgun nú segja hérna aftur runna ég þetta og skrifa 13 og það kemur góðan daginn með öðrum orðum hér núna ekki einhver búlegan breyta hér orðin einhver búlegan segð í raunni einhver regla sem gefur niðurstöðuna trúaða fólks og í þessari og við getum kallað þetta röksegð eða rökreglu þar koma þá ýmsir fleiri virkjar sem við getum nota þar og við munum fjalla svo sem sagt, hér er þetta stærren það er þá einn, það sem við kallað samanburða virki þessi samanburða virki, hann skilar þá trú ef að það skildi í breytunum sem er vinstra megin, er stærri heldur gildin í því sem er hægra megin og hérna þannig að í þessu tilfelli í æfislægin 12 þá er þetta satt, þá skilar þetta gildinu trú og þá framkvæmur hún þetta hér Við hefum líka getað búið til hérna einhvern sagt hérna þetta væri ekki rökrétt að gera þetta svona en kannski stýrið það aðeins með þessa búlegan breytur við getum líka sagt hérna búl bara segir dagur eða dagur eða eitthvað tekur gildið kvlst
stærri en 11. Þá er þetta bara, nú ég að búa til einhverja búlegan breytu sem heitir dagur og ef að þetta stílar trú, þá fer trú inn í breytuna, ef þetta stílar fólks, þá fer fólks inn í breytuna. Þá geti ég þessum að sagt, hérna, if dagur. Þetta bara önnur leið til að gera saman hlut.